Alors pardon كنتقطع اللايف وباغي غنسديتو وتسد اللايف. الوغ غتلقاو انregistré. دابا ندوزو لي كيسيون سويفونت اللي هي كومبليتي انكس 3. l'annexe 3 اللي فيه croissance interne et croissance externe, modalité de croissance. Alors toujours في croissance interne je cherche l'investissement, d'accord, les investissements réalisés par l'entreprise. Alors هنايا je sais que l'entreprise a réalisé 65. هنايا في croissance interne croissance externe غادي هنايا في interne toujours je cherche les investissements que l'entreprise a réalisé, d'accord. كنقلب على les investissements اللي دارت l'entreprise. Alors les investissements اللي دارت il a lancé هذاك le restaurant avec le restaurant carré, le restaurant le carré, ou augmentation des points de vente. Alors on dit une augmentation des points de vente ou on dit la réalisation le restaurant le carré, d'accord. هذه هي interne. alors عرفت شنو هما les investissements اللي دارت. ديما في interne كندير les investissements que l'entreprise a réalisé. alors هنايا غادي نكتب investissement. ناخذ هنايا ماركر. alors هنايا غنكتب ouverture du restaurant le carré. اولا نكتب augmentation des points de vente. سميتهم ماشي les points de vente, سميتهم les points de restauration, des points de restauration, d'accord. هادو هما les investissements réalisés ديال l'illustration. la modalité c'est investissement. parfois اللي كيكتبوا مؤخرا investissement matériel ولا investissement en recherche et développement. المهم كتبت investissement على صحيحه، d'accord. بغيت نكتب investissement ولا investissement matériel او ولا investissement en production. alors هنايا externe c'est toujours les partenariats réalisés. alors حنايا قرينا بان هنايا دارت des partenariats مع ديك invest شي حاجه والتجاري. alors هنايا كانت هذيك هنايا على partenariat avec Server et Atijari Invest, d'accord. Servier et Atijari Invest. alors هاد دارت partenariat avec Servier et Atijari Invest وهاد Servier هو اللي كيدير les plateaux de repas vol Royal Air Maroc, d'accord. alors هنايا دارت partenariat مع Servier. alors هذا هو la croissance externe. نشوف هنايا كاينه un autre partenariat اللي هي هاد لو partenariat هذا اللي هو rachat de 49% de la société à deux pas, d'accord. alors شرات هنايا 49% de la société. alors كاين deux croissance externe, كاين partenariat avec Atijari Invest وكاينه le rachat de 49%. rachat هي racheté. il a racheté 49% de la société à deux pas, d'accord. شرات هاد لا société كشرات لنا 49%. alors بالنسبه الاولى اللي هي داك البارتناريا غنكتب بارتناريا. هاد الموداليتي هي بارتناريا، شراكه كنكتب بارتناريا، داكور. كانت جوان فونتور كنكتب جوان فونتور، كانت فوزيون كنكتب فوزيون، داكور. شكون اللي باقي كنمحلو فيه هي هادو ديال بريز دو بارتيسيباسيون بريز دو كونترول. بانت لك خدات 100% كتب بريز دو كونترول. خدات اولا اكثر من 50% بريز دو كونترول. خدات اقل من 50% كتب بريز دو بارتيسيباسيون، صافي. الوغ بريز دو بارتيسيباسيون قل من 50% prise de participation. أكثر من 50% ماشي 50% أقل راه prise de participation. أكثر من 50% راه prise de contrôle. alors هادشي اللي كاين في لا استراتيجي. alors ندوز رابيدمون لا جيراش. فين هو الورقه اللي فيها لا جيراش؟ alors la GRH غنجاوب غير على لي كاستيون اللي كاينين في لو كادر ريفيرونسيال. نحيدو استراتيجي ونشوفو لا GRH. alors la GRH
présenter les domaines de la GRH d'Ensemble Maroc. نجيو هنايا. alors عندي هنايا la communication نقرا لي تيتر. عندي la communication interne. عندي politique de rémunération et formation. وعندي gestion de carrière. alors شنو هما لي دومين؟ هنا فاش غادي نقرا la communication interne غنلقى le climat social. alors هاد لو تكست هذا كيهضر لي على communication interne et les relations sociales. alors كاين دو دومين. كاين communication interne وكاينه relations sociales. لو دوكيومون الثاني بوليتيك دو ريكروتمون اي فورماسيون. انا قاريه لي تيكست ولكن نتوما ما خاصكم تقراوهم نورمالمون. داكور انا غير كنجاوب دابا حيت عارفه لي تيكست شنو فيهم. بس هذا بالنسبه لوفر اشا او بي في هي فاش اون انتربريز كدير بوبليكمون لي زاشا ديالها كديرهم في لا بورس دون مانيير بوبليك. يعني la vente des actions d'une manière publique في la bourse. هذه OPV offre publique d'achat. OPV OPA هي فاش une entreprise كتمشي هي عند واحد لونتربريز وكتقترح عليها تشري من عندها لي زاكسيون ديالها. كتسمى واحد لونتربريز كتسمى انيسياتريس. اون انتربريز انيسياتريس هي اللي كتاخذ انيسياتيف باش كتمشي عند اون انتربريز سيبلي. كتسمى اون انتربريز سيبلي باش تشري من عندها لي زاكسيون ديالها. كتقول لها فوالا انا بغيت نشري من عندك لي زاكسيون ديالك. داكور وهذيك لونتربريز هي كتقول يعني عندها لو شوا تقول وي او نو. هذه هي OPA. OPV قلت ان فاش لونتربريز كتبيع لي زاكسيون ديالها سور لو مارشي بورسي يعني دون مانيير بوبليك. لو راماساج بورسي وحده كتبقى تشري بشويه لي زاكسيون بوتي ا بوتي حتى كتاخذ لا ماجوريتي وغالبا كتكون دون مانيير سيكريت هاد لو راماساج بورسي. الوغ نرجع لا جي ار اش. قلت بالنسبه لي دومين. الوغ هنايا كنقرا لي تيتر راه نشوف غالبا 90% كيكونوا هنايا. الوغ كومونيكاسيون انترن قلت بلوس وعندي ريلاسيون سوسيال حيت هنايا عندي كليما سوسيال. عندي بوليتيك دو ريكروتمون اي دو فورماسيون. الوغ هنايا ريكروتمون ما عمرني كنكتب لو ريكروتمون كوم دومين مي كنكتب لا جيستيون administrative du personnel. La gestion administrative du personnel. Le quatrième domaine, c'est la formation. Et le cinquième domaine, c'est la gestion de carrière. هذيك قلت انا كتشري لا ماجوريتي. هذه شرات غير 49% لا غير prise de participation. Prise de participation. Alors, gestion de carrière. Alors, gestion de carrière, parfois, qui gestion administrative du personnel, il y a gestion de carrière. Alors, qui يعتبروهم يعني هما ما كيحطوش نقطة على هذه ونقطة على هذه. سواء كتبتي gestion de carrière la gestion administrative كيعتبروها يعني في un seul élément. Repérer deux moyens de communication utilisés par Ensemble Maroc. Alors, إلا جيت هنايا غادي نشوف بأن هاد اللايف هذا فاش كنت درتو في القسم بول فالغي راه باقي انغوجيستري. الوغ هنايا عندي لي مويان دو كومونيكاسيون هما هاد لي ريونيون وعندي هاد لي نيوز ليتر. داكوغ جيستيون ادمينستراتيف دو بيرسونيل وي راه الوغ هادو هما لي دو مويان دو كومونيكاسيون. من بعد منها عندي ريلوفي لو رول بارفو كيقول لي بريسيزي ولا مونطري. دابا هنايا عندي ريلوفي لو رول. الوغ هنايا كاينين لي رول دو لا كومونيكاسيون. الوغ خاصني نلقاهم في لو تكست. لو غادي نقراو نشوف شنو هما هاد لي رول. Alors غادي نشوف هاد لي réunions avec les délégués du salarié sont organisées pour شوف pour مورا pour ولا afin ديما كيكون objectif. Alors le premier objectif c'est recueillir les attentes des salariés. D'accord. Recueillir les attentes des salariés. Échanger sur les différents sujets et maintenir. Alors, maintenir ainsi un climat social sain et stable. D'accord? Alors, recueillir les attentes, échanger sur les différents sujets. Recueillir les attentes. D'accord? Virgule. C'est là qu'il fait. Maintenir ainsi un climat social
sain et stable, d'accord, sain et stable. Alors فيما كنشوف داك لو كليما كنعرفوا راه كيهضروا ليا على لي ريلاسيون سوسيال، لو كليما سوسيال، لو ديالوج سوسيال، راه كيهضروا على لي ريلاسيون سوسيال. نشوفوا لي نيوزليتر شنو هما لو رول ديالهم. C'est un outil intéressant qui aide à construire la culture d'entreprise. Alors qui aide à quoi? Et se pose la question et l'objectif c'est construire la culture de l'entreprise. Qui aide à. Point. Elle informe sur la vie de l'entreprise. Alors, point. Il y a une autre idée. Elle est informée sur la vie de l'entreprise. Qui n'a virgule à valoriser les parcours les plus exemplaires. Alors, هادو et maintenir les régions grâce à un taux attiré qui شرحوا فيه. Alors هادو هما les rôles de la communication interne au sein de l'entreprise. Alors préciser l'instance de représentation du personnel. L'instance خاصني نكون حافظهم qui est le délégué du personnel, la section syndicale et le comité de l'entreprise. Alors هنايا qui est le délégué هنايا كاين لي ديليغي. ها هو نرد البال راه واش ديليغي دو بيرسونيل ولا ديليغي سانديكو. الوغ هنايا كاين لي ديليغي دي سالاريي. الوغ ما نكتبش لي ديليغي دي سالاريي، غنكتب لي ديليغي دو بيرسونيل. داكوغ الا كتبت دي سالاريي راه خاطئه، خاصني نكتب دو بيرسونيل كيف ما قريتها في لو كور. Dégager les deux étapes de processus de recrutement. Alors, هنايا très importante هاد l'étape. Alors, les étapes de recrutement. باش غنعرف هاد les étapes غنشوف هاد l'entreprise شنو دارت في هاد الباراغراف وشنو دارت في هاد الباراغراف. Alors, en 2014, Assemble Maroc a recruté 400 personnes. Alors, هنايا فاش غنفهم il a recruté 400 personnes خاصني نفهم ان راه دارت recrutement externe حيت زاد le nombre de salariés. Ces embauches concernent principalement tous les métiers de la restauration, des fonctions support. À cet effet, l'entreprise a collaboré avec des instituts de formation, en particulier ceux de l'Office de formation professionnelle, la promotion du travail au FPPT et de l'Initiative nationale de développement humain INDH. Assemble Maroc embauche ainsi une forte proportion de stagiaires qu'elle accueille dans le cadre de cursus de formation. Elle reçoit également beaucoup de candidatures spontanées déposées sur les différents sites via Internet ou lors des forums de recrutement. Pour les profils qualifiés, difficiles à trouver, elle fait appel à ses cabinets de recrutement. Par ailleurs, ses collaborateurs lui recommandent souvent des personnes de leur entourage. Alors, هادشي كامل أنا فين قريته؟ باش غادي نقراه غادي نتفكر أنا غادي نكون قريتو في لا ريشيرش دو كانديداتور. داكور. الوغ في ليتاب كاينه ايدونتيفيكاسيون دو بوزوان، كاينه لا ريشيرش دي كانديداتور، لا سيليكسيون اي l'intégration. Alors فاش غادي نشوف les moyens de recrutement. Alors quelle étape il s'agit-il de quelle étape? Alors il s'agit de l'étape de la recherche. Alors il s'agit de la recherche des candidatures. Alors cette étape اللي هنايا في هذا الباراغراف كيديروا ليا على la recherche des candidatures. Les jeunes recrues passent à une phase d'intégration. Alors voilà la deuxième étape هي l'intégration. Alors عندي une recherche وعندي une phase d'intégration. هادشي اللي عندي ما غاديش نكتب identification du besoin, recherche des candidatures, sélection ou la phase d'intégration. غنكتب هادشي اللي لقيت. علاش؟ هنايا كاينين les moyens de recrutement وهنايا كاينه la phase d'intégration. D'accord? Alors les deux étapes هي recherche des candidats, la candidature بحال intégration des nouvelles recrues. Alors عندنا les trois moyens de recrutement. Alors هنايا كاين بزاف ديال les moyens. Alors premièrement هنا قال لك بانك هاد لي ستوديون ديال اف بي بي تي ولا ان دي اش كيديروا عندها دي ستاج. داكور. الوغ هاهي لي ستاجير. الوغ ما غاديش نكتب لي ستاجير، غنكتب لي ستاج. داكور. عاد عندنا beaucoup de candidatures spontanées. Alors les candidatures spontanées déposées sur les différents sites via internet. Alors عندي recrutement par internet، عندي forum de recrutement. Alors, difficile à trouver, il fait appel à des cabinets de recrutement, ce qu'on appelle les chasseurs de tête. Ou عندي
souvent des personnes recommandent. هذه les recommandations. هذه les recommandations. D'accord? Alors عندي les stages ما غنكتبش stagiaire غنكتب les stages. اللي فاش كنسمع ان l'entreprise elle a recruté des stagiaires. Alors هنايا les stages. Candidature spontanée, recrutement par internet, forum de recrutement, des cabinets de recrutement ou les chasseurs de tête. وعندي les recommandations. ما غاديش نكتب recommande غنكتب recommandation. D'accord? شنو اخر عندي؟ Question suivante. Mode de recrutement. Alors, c'est un mode de recrutement externe parce que il s'agit de recruter 400 personnes. D'accord? Alors, recrutement externe. Alors, il y a la justification. Il y a la justification. Alors, il y a question cadeau. On a deux moyens d'intégration. Alors, il y a l'entreprise elle a intégré les nouvelles embauchées. Comment elle a intégré les nouvelles embauchés. Alors, la phase d'intégration permet à Assemble Maroc de leur transmettre un maximum d'informations. Alors, pour la première fois, la transmission du savoir. Des informations. D'accord? Alors, la transmission des informations. Alors هادي ردوا معها البال حيت اول مره. الوغ بارفوا دي كيسيون كيتحطوا في الغاتراباج وكيرجعوا يتحطوا في لا سيسيون نورمال ديال العام الاخر. يعني ردوا البال هاد لا ترانسميسيون دو سافوار لا ترانسميسيون دي انفورماسيون. ils sont formés sur le terrain. alors ديما كنقول لكم كاين لا فورماسيون كاين لاكوي كاين la formation, qui l'accueil, qui les visites, qui les journées ouvertes, le parrainage. Alors, qui est plein d'outils ou d'actions d'intégration. ولكن هنايا عندي غير هادو la formation وعندي la transmission des informations. Alors, question suivante, c'est montrer l'importance de la phase d'intégration. Alors, l'importance de la phase d'intégration. Pourquoi l'entreprise adopte l'intégration? Alors déjà, le cours, alors la phase d'intégration alors permet d'éviter le phénomène de rejet, de mieux intégrer le nouvel embauché, d'inculquer le salarié à la culture de l'entreprise ou aux valeurs de l'entreprise. Alors, c'est le rôle de la phase d'intégration. Alors, هادشي اللي عندنا في لو كاد ريفيرونسيال. ملي ندير فورماسيون ما عندناش، جيستيون دو كارير ما عندناش، ولا نيكس 4. نشوف هاد لا نيكس 4 شنو هو. سولنا الانتريسمون ما عندناش، لي سالير. الوغ على لا ريمونيراسيون. الوغ هاد لا ريمونيراسيون ما عندناش في لو كاد ريفيرونسيال. الوغ ميرسي. à la prochaine vidéo Inch'Allah. Alors j'espère انكم تكونوا استفدتوا من هذا اللايف هذا. Alors si vous avez des questions, n'hésitez pas.